Геннадий Головкиннің жеңісіне жанкүйерлерде дән риза. Кейбір қазақстандықтар чемпионға қолдау көрсету үшін өз қаржысына ақшқа аттанған. Олар Madison Square Garden залында көк байрағымызды желбіретіп, Геннадий да жеңіске жетеледі. Мы қазақ елі қуана беруге болады, өйткені жеңіске жетті Геннадий. Бүгінгі жарыстан күшті әсерден шығып, сөз сөйлей алмай отыр. Жарыс өте күшті болды. Жеңістеріңізбен қазақстандықтар! Алтыннан ардақты қазақ халқы. Я, бүгінгі мынау біздің өзін қазақ деп санайтын Геннадий бауырымыздың жеңісі құтты болсын. Бұл тек қана Геннадийдің жеңісі, бұл қазақ халқының жеңісі. Қазақстан алға! Гена алға!